Bon dia minis. Oji N sta un bokadinhu tristi. É ka pamodi oji é dia 1 di abril ki é pa nhos pensa ma é mintira ki N sta konta. Minis, nha irma txoma-m sedu la di Kabu Verdi ta fla-m ma nos kadela dja perde di kaza ku se katxorinhus ku tudu. Minis, katxorinhus tudu gordinhus ben dispostu. N purgunta-l kela gomo faze. E fla ma onti noti es sta xintadu ta konta se maridu di kel kazinu ki sa ta ba abri la praia. Ma gora go ki xines ta intxinu dentu praia ki nu ta fronta ku xines. E fla dentu kel kadela labanta ku se katxorinhu sai. Ma desdi onti ka txiga kaza ma oxi e sai sedu na buska. Ma kel piskador ki mora tras di nos kaza Ma fla-l ma e odja nos kadela ku se katxorinhus la kas ta entra no iati di koperanti. Minis, e fla tenpu ke ta txiga kas, iati ya rankaba ya baba. Nhos sa ta odja? Nhos sa ta odja ti katxor mas pertu ki nos. Kantu e odja se katxorinhus tudu gordinhus, e da e abri. E fla kel-li xinês ka ta faze gizadu, ti katxor sta más pértu ki nos. Bon, ten más un kuza tanbê. Oji désdi sédu N sta ta odja mudjeris, txeu mudjeris ta posta na Facebook. Parabéns pa ómis, oji é nhos dia. Ma oji é dia di tudu ómis. Lavor di ki santu ki oji é ses dia? Kel-li N ka sta di akordu ku nhos. Nhos fla-m ku lavor di ki santu ki oji é ses dia. Pamodi? Pamodi nos mudjeris nos é santa? Hã? Nos nu ka ta konta mintira? Mi é ngana ki eu gostu. Omis, senpri foi klaru ku nos. Nos go ku nos gana di ten maridu, nu da pa dodu ma nu ka konprende. Es foi senpri klaru desdi kumesu. Pera N da nhos 4 izenplu di kumesu, ora ki es ta konkista, ma es foi senpri klaru ku nos. Primeru kuza ki es ta fla, Pikena, nunka N ka oia mudjer sima bo. Fogu, mudjer sima bo ka ten. É mintira? Mudjer sima bo ten? Kada algen é un algen. Ningen ka sima ningen. Es ka konta mintira inda. Sugundu izénplu, Ami si bu ranja ku mi ka ten nun mudjer ki N ta poi bu frenti. Nton é mintira? El é dodu ben poi otu mudjer bu frenti? Ka dja é se prubléma ki ta da? Hã? El ta anda ku el sukundidu, má bu frenti el ka ten poi. Triseru, Fogu pikena bu tene-m sen fómi pa. É mintira? Klaru ki es sta fartu. Pamodi pa e ben konkista-u ku bla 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 txeu, e ten ki da un fartu pa e ben. Klaru ku tene-l sen fómi. Kuartu, kel-li go ki más N gosta. Kel-li ki más N gosta. Óra ki es fla-u, N sta ba pidi bu mon pa kazamentu, ki nu ta da pa dodu, ma nu ka se kuzê. Pamodi bu atxa ma é bo ki es sta pidi pa kazamentu? Hã? Ta ben ta. É bu mon mê ke meste pa kazamentu. E fala klaru ku bo, é bu mon ke meste. Pa ba bati-l se ropa, pa ba liza-l se ropa, pa ba linpa-l se kaza. E pa ti ti pa se ta. Nhos sa ta odja? Desdi kumesa es foi klaru ku nos. Nu da pa dodu pamodi nu meste omi. Nton nu kala ka nu rasmunga. Oji é un dia di algen sen. Oji é dia di nha netinhu. Pamodi e nase dia 1 di abril. Oji faze-l 4 anu. Oxi é se dia. Mas, é ka pamó kel-li ke pa ben labanta ta konta mudjeris mintira. Nau, kel-li N ka sta di akordu. Mas si algun mintira skapa, paxénxa. Kulpadu é se mai ki pari-l dia un. Pamó kantu e xintiba dór, dja e sabia ma éra dia un. E ta nhemeba jelu, dór ta friaba. Mininu ta nasia dia dos. Vagar na mundu.